Good morning dear students, welcome back. We are discussing the chapter trigonometry. In my last class we studied problems on ratios for specific angle, or we can say standard angles, that is for 0 degree, 30 degree, 60 and 90 and also for 45 degree. In this class we are going to study about trigonometric ratios for complementary angles. First we have to recall the definition of complementary angles. What do you mean by a complementary angle? First we studied that thing in 8th and 9th standards. Complementary angle andre enu anta ನಾವು ಕಲ್ತಿದ್ದೀವಿ. ಅದನ್ನು recall ಮಾಡಿಕೊಂಡು by using the definition of complementary angles, let us try to discuss the trigonometric ratios. What do you mean by complementary angles? Two angles said to be complementary if their sum is 90 degree. That is, we can say if A and B are the two angles, then A and B is said to be complementary if A plus B is equal to 90. ಅವೆರಡನ್ನ ಆ್ಯಡ್ ಮಾಡಿದಾಗ ಸಮ್ಮು 90 ಡಿಗ್ರಿ ಬಂದರೆ ಅದನ್ನು ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ರಿ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ. ವೈ ವಿ ಆರ್ ಯೂಸಿಂಗ್ ದಿಸ್ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಹಿಯರ್? We can observe, we know sum of the angles of the triangle is 180 degree. ಮೂರು ಆ್ಯಂಗಲ್ನ ಆ್ಯಡ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ 180 ಡಿಗ್ರಿ ಇರುತ್ತೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ಇನ್ ರೈಟ್ ಆ್ಯಂಗಲ್ ಟ್ರಯಾಂಗಲಲ್ಲಿ ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ ಇನ್ ದಿಸ್ ಟ್ರಯಾಂಗಲ್ ಆ್ಯಂಗಲ್ ಬಿ is equal to 90 because this triangle is right angled at B. If I subtract this 90 here, the remaining angles, that means in this triangle A plus C is equal to 90. ಅಂದರೆ ವಾಟ್ ಐ ಕ್ಯಾನ್ ಸೇ, ದ ರಿಮೈನಿಂಗ್ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್ ಏನು ನಾವು ಅಕ್ಯೂಟ್ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್ ಅಂತ ಲಾಸ್ಟ್ ಕ್ಲಾಸಿಂದ ನೋಡ್ತಿದ್ವಿ, ದ ಸಮ್ ಆಫ್ ದೋಸ್ ಅಕ್ಯೂಟ್ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್ ಈಸ್ 90 ಡಿಗ್ರಿ. ದಟ್ ಮೀನ್ಸ್ ದೋಸ್ ಟು ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್ ಆರ್ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ರಿ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್. Now we will relate these complementary angles with the trigonometric ratios and we will see what happens. ಏನಾಗುತ್ತೆ ಅನ್ನೋದು ನೋಡೋಣ. ಯಾಕೆ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ರಿ ಆ್ಯಂಗಲ್ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೀವಿ ಅಂದರೆ ಇಲ್ಲಿರುವಂಥ ಎರಡೂ ಅಕ್ಯೂಟ್ ಆ್ಯಂಗಲ್ದು ಸಮ್ಮು 90 ಆಗ್ತಿದೆ, ಅದರಿಂದ ನಾವಿಲ್ಲಿ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ರಿ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್ನ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೀವಿ. ಫಸ್ಟ್ ಫಾರ್ ದಟ್ let us define an acute angle C as theta. If in triangle ABC angle B is equal to 90 and let angle C is equal to theta, then we know that A plus B plus C is equal to 180 degree. Angle A, angle B, angle C ಎಷ್ಟಾಗುತ್ತೆ? 180 ಆಗುತ್ತೆ. So angle A I don't know, angle B is 90 plus angle C is theta, that is equal to 180 degree. Then what about angle A? This angle A is equal to, I can write this as 180, by taking this 90 to the right hand side it becomes minus 90, theta to that side becomes theta. Then our angle A is equal to 180 minus 90 is 90 minus theta. This is the third angle of the triangle. If I taken one acute angle as theta, the other angle will be 90 minus theta. Now we have both the acute angles. Now we will try to define the trigonometric ratios for these two acute angles. Now first I will define for angle A. Here I am going to define for angle C. We will see what happens. First I am going to take the first three ratios here and I will take other three here, or else
See how much. First I will define sine ratio. So I am going to define sine for the acute angle A. What is acute angle A here? 90 minus theta. So that means A means what? I am going to define for 90 minus theta. What is sine ratio? Sine ratio is the ratio of opposite to adjacent. If I consider 90 minus theta as the acute angle, which is opposite side, so there is no doubt this becomes hypotenuse in all the cases. If I take this as the acute angle, this will be opposite, this will be adjacent. If this as the acute angle, this will be opposite and this will be adjacent. If you want, you can write that triangle here also. I am going to consider the same triangle here. So this is right angle, this is theta, this is 90 minus theta. So this is A, this is B, this is C. So this is opposite side, this is adjacent side and this is hypotenuse side. Similarly for C I am going to write one more triangle. So this is theta, this is right angle, this is 90 minus theta, this will be hypotenuse. Then if this is theta I am defining for angle C, then this becomes opposite and this becomes adjacent BE. Now same figure I have taken here and also there. So with respect to 90 minus theta I defined the sine. What is sine of 90 minus theta? Opposite by hypotenuse. That is means what? BC by AC. Very good. Now I am going to define. Cos of 90 minus theta. What is cos of 90 minus theta? Cos of 90 minus theta. So that is adjacent, that is AB by AC. Now I am going to rub this. I hope you wrote the definition of complementary angles. Now third, for angle A I am writing here. So third one, after cos I am going to define for tan. Tan of 90 minus theta, that is ratio of opposite to adjacent. Opposite is BC, adjacent is AB. Now fourth one, cot of 90 minus theta. So this is equal to what? Cot of 90 minus theta is the ratio of adjacent to opposite, that is AB by BC. Next, fifth one, I am going to define for secant of 90 minus theta. So secant of 90 minus theta is hypotenuse AC by adjacent, that is AB. Hypotenuse AC by adjacent AB. Sixth one, I am going to define for cosecant of 90 minus theta. So this is equal to hypotenuse AC divided by opposite BC. So these are the ratios I am going to get. In a right angle triangle ABC, right angle at B and acute angle theta at C and 90 minus theta at A, I defined ratios for angle A. Now in the same triangle, I wrote it here, same triangle I have taken. Now the only change is we are going to define the ratio for this acute angle. Here I defined for acute angle A, now I am going to define acute angle C for acute angle C. Let me define the first one. So if I take acute angle C as the C as the acute angle, then this becomes opposite and this becomes adjacent. That is the only change in the figure. Now what is sine? Sine of theta is equal to opposite AB by what? Hypotenuse AC. Second one, cos of the theta, adjacent BC by hypotenuse will be AC. Fourth one, for angle C, that is equal to theta, we can write, if you want, this equal to for 90 minus theta. So fourth one, third one, tan of the theta. What is tan? Opposite by adjacent. What is opposite? AB by BC. Fourth one, cot of the theta, adjacent by opposite. Adjacent is BC, opposite is AB. Fifth one, secant of theta,
hypotenuse is AC, adjacent is here BC is the adjacent. Sixth one, cosecant of theta. Look at that second figure. Cosecant is hypotenuse by opposite. Hypotenuse is AC, opposite is AB. Now we define trigonometric ratios, once for the acute angle A and once for the acute angle C in a same triangle. Now compare the ratios. We can observe sin of 90 minus theta is BC by AC, and also cos of 90 minus theta is BC by AC. That means these two are equal. That means what we are getting? So we can write these are complementary ratios. First ಯಾವ ಸಿಕ್ತು? We got first one, sin of 90 minus theta is equal to cos theta. ಅಂದರೆ ಒಂದೇ ಟ್ರಯಾಂಗಲಲ್ಲಿ ನಾನು ಈ ಆ್ಯಂಗಲ್ಗೆ ಏನು ಡಿಫೈನ್ ಮಾಡ್ತೀನೋ, ಏನು ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಬರುತ್ತೋ ರೇಷಿಯೋ, ಈ ಆ್ಯಂಗಲ್ಗೆ ಕಾಸಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಸೈನಿಗೆ ಏನು ಬರುತ್ತೋ ಸೇಮ್ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ವಿಲ್ ಗೆಟ್ ಫಾರ್ ದ ಕಾಸ್ ಇನ್ ದಿಸ್ ಆ್ಯಂಗಲ್. ಸೊ ಏನಂತ ಹೇಳ್ತಿದೆ? ಸೈನ್ ಆಫ್ 90 ಮೈನಸ್ ಥೀಟಾ ಈಸ್ ಕಾಸ್ ಥೀಟಾ. Similarly, we can observe what is cos of 90 minus theta? That is sin theta, because AB by AC in the same triangle, ಒಂದೇ ಟ್ರಯಾಂಗಲ್ ತಗೊಂಡಿದ್ದೀನಿ AB by AC, ಇಲ್ಲೂ ಕೂಡ AB by AC ಇದೆ. So these two are also a pair of complementary angles. What I can say? Second one I can say cos of 90 minus theta is equal to sin theta. Now we'll observe the third one. Tan of 90 minus theta is BC by AB, and that is equal to what? Cot of theta. ನೋಡಿ, BC by AB. ಯಾಕೆ ನಾವು ಇವನ್ನ ಕಂಪೇರ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ? ಬಿಕಾಸ್ ದೋಸ್ ಥಿಂಗ್ಸ್ ಆರ್ ಡಿಫೈನ್ಡ್ ಫಾರ್ ದ ಸೇಮ್ ಟ್ರಯಾಂಗಲ್. ನಾನು ಎನ ಒಂದು ಟ್ರಯಾಂಗಲಲ್ಲಿ ಸಿನ ಒಂದು ಟ್ರಯಾಂಗಲಲ್ಲಿ ತೊಗೊಂಡ್ರೆ ಈ ಥರ ಈಕ್ವೇಟ್ ಮಾಡೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ. ಸೊ ಇನ್ ದ ಸೇಮ್ ಟ್ರಯಾಂಗಲ್ ಐ ಆಮ್ ಡಿಫೈನಿಂಗ್ ಫಾರ್ ದ ಟೂ ಅಕ್ಯೂಟ್ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್. The length of the sides are same. So AB ಎಷ್ಟು ಲೆಂತ್ ಇದೆಯೋ ಅಲ್ಲೂ ಕೂಡ AB ಅಷ್ಟೇ ಇದೆ. BC ಎಷ್ಟಿದೆಯೋ BC ಅಷ್ಟೇ ಇದೆ. AC of this is equal to AC of this. ಅಂದಮೇಲೆ ಕ್ವಾಂಟಿಟೀಸ್ ಆರ್ ಈಕ್ವಲ್ ಅಂದಮೇಲೆ ರೇಷಿಯೋಸ್ ಆಫ್ ದ ಕ್ವಾಂಟಿಟೀಸ್ ಆರ್ ಆಲ್ಸೋ ಈಕ್ವಲ್. ದೇರ್ಫೋರ್ BC by AB ಡೆಫಿನೆಟ್ಲಿ ಈಕ್ವಲ್ ಟು BC by AB. ರೈಟ್ ಹ್ಯಾಂಡ್ ಸೈಡ್ಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಆಗ್ತಿದೆ ಅಂದರೆ ಲೆಫ್ಟ್ ಹ್ಯಾಂಡ್ ಸೈಡ್ಸ್ ಕೂಡ ಈಕ್ವಲ್ ಆಗಬೇಕು. ದೇರ್ಫೋರ್ ಐ ಕ್ಯಾನ್ ಸೇ tan of 90 minus theta is equal to cot theta. Now let me write the fourth one. You can observe cot of 90 minus theta is equal to what? Tan theta, because the right hand sides are equal. Therefore I can write cot of 90 minus theta is equal to tan theta. Similarly, fifth ratio, I can say secant of 90 minus theta is equal to cosecant theta. I can write secant of 90 minus theta is equal to cosecant of theta. Sixth one, I can say cosecant of 90 minus theta is equal to secant of theta. We call these six relations or equations as complementary angles, trigonometric ratios for complementary angles ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ. ಸೊ ಅಂದರೆ ಏನಂತ ಹೇಳುತ್ತೆ? ಇಫ್ ಐ ರೀಪ್ಲೇಸ್ ದ ಆ್ಯಂಗಲ್ ಇನ್ ದ ಫಂಕ್ಷನ್ ಸೈನ್ ಥೀಟಾ. ಸೊ ಸೈನ್ ಥೀಟಾದಲ್ಲಿ ನಾನು ಥೀಟಾನ 90 ಮೈನಸ್ ಥೀಟಾ ಅಂದರೆ ಇಫ್ ಐ ರೀಪ್ಲೇಸ್ ಎನಿ ಆ್ಯಂಗಲ್ ಬೈ ಇಟ್ಸ್ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್, ಸೈನ್ ಚೇಂಜಸ್ ಟು ಕಾಸ್, ಕಾಸ್ ಚೇಂಜಸ್ ಟು ಸೈನ್, ಟ್ಯಾನ್ ಚೇಂಜಸ್ ಟು ಕಾಟ್, ಕಾಟ್ ಚೇಂಜಸ್ ಟು ಟ್ಯಾನ್, ಸೀಕೆಂಟ್ ಚೇಂಜಸ್ ಟು ಕೊಸಿಕೆಂಟ್, ಕೊಸಿಕೆಂಟ್ ಚೇಂಜಸ್ ಟು ಸೀಕೆಂಟ್. ಯಾವಾಗ ಇಫ್ ಐ ರೀಪ್ಲೇಸ್ any angle in the T ratios by its complement, ಯಾವುದೇ ಆ್ಯಂಗಲ್ನ ಅದರ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟಿಂದ ರಿಪ್ಲೇಸ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ನನಗೇನಾಗುತ್ತೆ? ಸೈನ್ ಚೇಂಜಸ್ ಟು ಕಾಸ್, ಕಾಸ್ ಚೇಂಜಸ್ ಟು ಸೈನ್, ಟ್ಯಾನ್ ಚೇಂಜಸ್ ಟು ಕಾಟ್, ಕಾಟ್ ಚೇಂಜಸ್ ಟು ಟ್ಯಾನ್, ಸೀಕೆಂಟ್ ಚೇಂಜಸ್ ಟು ಕೊಸಿಕೆಂಟ್, ಕೊಸಿಕೆಂಟ್ ಚೇಂಜಸ್ ಟು ಸೀಕೆಂಟ್. ದಿಸ್ ಈಸ್ ಫ್ರಮ್ ವಾಟ್? ದ ರೇಷಿಯೋಸ್ ಆಫ್ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟರಿ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್. Pause the video, write down this. Let us continue our discussion. I have taken
problems from complementary angles, that is from the exercise 11.3, I think it is 11.3, sorry, it is not 11.2. Right, first question is like this. We have to evaluate, sir, ಹೇಗೆ ಗೊತ್ತಾಗುತ್ತೆ? This is from this concept. So we studied T ratios only for the 5 specific angles, that is 0, 30, 45, 60 and 90. If it is any angle other than that, ಆ 5 ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್ ಬಿಟ್ಟು ಬೇರೆ ಯಾವುದೇ ಆ್ಯಂಗಲ್ ಇದೆ, ಈ ಥರ 42, 48, 26, ಬೇರೆ 31 ಬೇರೆ ನಂಬರ್ಸ್ ಇದೆ ಅದರ್ ದ್ಯಾನ್ ದ ಸ್ಪೆಸಿಫಿಕ್ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್ ಅಂದರೆ, ದಟ್ ಈಸ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಅಸ್ಯೂಮ್ ದಟ್ ದೇ ಆರ್ ಫ್ರಮ್ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ರಿ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್. ಸೊ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಅಸ್ಯೂಮ್, ನೋಡಿ ಈ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಅಬ್ಸರ್ವ್ ಮಾಡಿ. ವಾಟ್ ಈಸ್ ಸಮ್ ಆಫ್ 18 + 72? 90. What is sum of 26 + 64? 90. What is sum of 48 + 42? 90. So this is also another way to identify this from complementary angle. Nodi sum of the angles ಅಲ್ಲಿ ಕೊಟ್ಟಿರುವಂಥ ರೇಷಿಯೋಸ್ ಅಲ್ಲಿರುವಂಥ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್ ಸಮ್ ಏನಾಗ್ತಿದೆ 90. ಸಮ್ ಆಫ್ ದ ಟೂ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್ 90 ಆಗ್ತಿದೆ ಅಂದರೆ ದೇ defined by we have to solve the things by using complementary angles. So we have to assume what are the pair of complementary ratios. These two are the ಇಲ್ಲಿರೋದೇ ಎರಡು. ಸೊ ಇದೊಂದು ಪೇರು ಅದೊಂದು ಪೇರು. If you have more number we have to assume ಇದಕ್ಕೆ ಸೈನ್ ಈಗೇನು ಎಲ್ಲಿ ಸೈನ್ 18 ಇದೆ ಅಲ್ಲಿಗೆ cos 72 will be the its pair. 72 ಇರೋವಂಥದ್ದನ್ನು ಗ್ರೂಪ್ ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕು, ರೈಟ್. ಸೊ ಇಫ್ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಮೋರ್ ನಂಬರ್, ಬಟ್ ಇಯರ್ ಈ 4 ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ಸಲ್ಲಿ there is no confusions. We have only pair of ratio. ಸೊ ಅವನ್ನು ತೊಗೊಂಡು ಸಿಂಪ್ಲಿಫೈ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಆಯಿತು. ಏನು ಮಾಡಬೇಕು, ಇವೆರಡು ಪೇರಲ್ಲಿ ಒಂದನ್ನೇ ಹಂಗೆ ಇಟ್ಕೋಬೇಕು. ಐದರ್ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ರಿಟೈನ್ ಐದರ್ ಸೈನ್ ಆರ್ ಕಾಸ್. ಸೊ ಸಾಲ್ವ್ ಮಾಡಬೇಕಾದ್ರೆ ಸೈನ್ ಅಥವಾ ಕಾಸನ್ನು ಹಂಗೆ ಇಟ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಇನ್ನೊಂದನ್ನು ಸಿಂಪ್ಲಿಫೈ ಮಾಡಿ. ಸೊ ರೀಪ್ಲೇಸ್ ದಿಸ್ 18 by its complement. What is the complement of 18? 90 - 18. Then sin changes to what? Cos. ಸೊ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟರಿ ರೇಷಿಯೋಸಲ್ಲಿ ಕಲ್ತಿದ್ದೀವಿ ನಾವು. ಸೊ ಏನಾಗುತ್ತೆ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟರಿ ರೇಷಿಯೋಲ್ಲಿ ಏನು ಕಲ್ತಿದ್ದೀವಿ? ಸೈನ್ ಥೀಟಾ is equal to sin changes to cos. Actually we are now, I am not supposed to write sin and cos, ನಿಮ್ಗೆ ಈಸಿ ಆಗಲಿ ಅಂತ ಬರೀತಿದ್ದೀನಿ. sin changes to cos, cos changes to sin, tan changes to cot, cot changes to tan, secant changes to cosecant, cosecant changes to secant. ಈ ಥರ ನಾವು ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೊಳ್ಳೋಣ. ಸೊ sin ಎಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗುತ್ತೆ? ಕಾಸಿಗೆ ಚೇಂಜ್ ಆಗುತ್ತೆ, ಡಿವೈಡೆಡ್ ಬೈ cos of 72. So this can be done as 90 - 18 means what? That is also 72 by cos of 72, that is equal to 1. This is the answer for the first problem. Similarly second one solution. So while writing the solution we can retain any one. Sir numerator ಇಟ್ಕೋಬೇಕಾ ಬೇಡ? So you can retain the numerator ನ simplify ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ there is no rule. You can simplify the denominator, replace 64 by its complement, that is 90 by 64. Then cot changes to what? Tan. So this becomes tan 26 divided by tan of 10 - 6, 10 - 4 is 6, 8 remaining, that is 26. The things will get cancelled, we remains with 1. Now here you can retain anything, ಯಾವುದನ್ನಾರು ಹಂಗೆ ಇಟ್ಕೋಬೋದು, ಒಂದನ್ನು ಇಟ್ಕೊಂಡು ಒಂದು ಸಿಂಪ್ಲಿಫೈ ಮಾಡಿ. I will retain cos 48, I am going to change the sign. I will replace 42 by its complement, that is 90 - 42. Then sign changes to what? Cos. So this becomes cos of 48 minus. So cos of 10 - 2 is 8, 8 remaining, 8 - 4 is 4. So cos 48 minus cos 48 is 0. Similarly, retain cosecant 31 here and replace this 59 by 90 minus 59. Hope it is visible. Then secant changes to what? Cosecant. So this also cosecant minus cosecant get cancels. If you want you can simplify this. Cosecant of 31 minus cosecant of 90 minus 51 will be 31. So both will be get cancels, we remains with 0. It's easier. Very easiest concept is in trigonometry is complementary ratios. Yes, let us take some more problem. This is the second problem in the same exercise. 1 minute. Yes, sorry. Now let us take the same problems in the same exercise. So
So first one is tan 48, tan product of 4 terms is equal to 1. I need to show that product of 4 term is equal to 1. Let us consider the LHS. What is LHS? Tan of 48 degree, tan of 23 degree, tan of 42 degree, tan of 67. So ನಾನು ಆಲ್ರೆಡಿ ಹೇಳಿದ್ದೀನಿ, if you have more terms we need to identify the pair of complementary angles. So 48ಗೆ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ರಿ ಯಾವುದು? This is the one pair of. For 23 this is the complementary. Group the terms first. So I can write this as tan, product is commutative, I can write ಎಲ್ಲಿಗಾರು ತೊಗೋಬೋದು, ಉಲ್ಟಾ rearrange ಮಾಡ್ಬೋದು, so no issue. 42 and I am going to write tan 23 here into tan 67. ಅಲ್ಲೇ ಇಟ್ಟು ಅಪ್ಲೈ ಮಾಡ್ಬೋದು, ನೋ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್, ಬಟ್ ನಾನು ಗ್ರೂಪ್ ಮಾಡಿಬಿಡ್ತೀನಿ. ನಾವು ಒಂದನ್ನು ರಿಟೈನ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಒಂದಕ್ಕೆ ಅಪ್ಲೈ ಮಾಡಿ. ಸೊ ದೆರ್ ಆರ್ 2 ರೇಷಿಯೋಸ್, ಇವೆರಡು ಕೂಡ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ರಿ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸಲ್ಲಿದೆ ಇದು. ಸೊ ನೀವೇನು ಮಾಡಬೇಕು, ಒಂದನ್ನು ಎಸ್. ಸೊ 48 ಹಂಗೆ ಇಟ್ಕೊಂಡ್ರೆ 42ನ ರಿಪ್ಲೇಸ್ ಬೈ ಇಟ್ಸ್ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್, 42 ಹಂಗೆ ಇಟ್ಕೊಂಡು 48ನ ರಿಪ್ಲೇಸ್ ಬೈ ಇಟ್ಸ್ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್, ಎನಿಥಿಂಗ್ ಇಸ್ ಓಕೆ. ಸೊ ಐ ಆಮ್ ಗೋಯಿಂಗ್ ಟು ರೈಟ್ ದಿಸ್ ಆಸ್ tan of 48 into I am going to replace this one by its complement. So then tan changes to cot. Now into, so ಈ tan 23 ಹಂಗೆ ಇಟ್ಕೊಳ್ತೀನಿ. Then if I replace this 67 by 90 minus 67, then tan changes to cot. So this is equal to tan of 48 cot of 48 tan of 23 cot of 23. We know tan and cot are reciprocals, therefore a and 1 over a get cancels. ನಮಗೆ ಡೈರೆಕ್ಟಾಗಿ ಗೊತ್ತು, we can cancel tan and cot. ನಿಮಗೆ ಡೈರೆಕ್ಟಾಗಿ ಗೊತ್ತಾಗಲ್ಲ ಅಂದರೆ we can write tan 48 by using quotient relation. Cot can be written as 1 by tan 48, tan 23 and cot 23 as 1 by tan 23. So this one get cancels with this one get cancels with this one, everything get cancels in the product, therefore I remains with multiplicative identity, that is 1. If it is sum of terms ಎಲ್ಲ ಕ್ಯಾನ್ಸಲ್ ಆಗಿದ್ರೆ 0 ಬರೀಬೇಕಿತ್ತು, ಬಿಕಾಸ್ ಅಡಿಷನ್ ಇದ್ದಾಗ ಅಡಿಟಿವ್ ಐಡೆಂಟಿಟಿ ಸಿಗುತ್ತೆ, ಮಲ್ಟಿಪ್ಲಿಕೇಶನ್ ಇದ್ದಾಗ ಮಲ್ಟಿಪ್ಲಿಕೇಟಿವ್ ಐಡೆಂಟಿಟಿ. Now we'll check for the second problem. So similarly I am going to consider the LHS, that is cos 38, cos 52, sin 38, sin 52. I am going to retain 38 ಹಂಗೆ ಇಟ್ಕೊಳ್ತೀನಿ. cos 52ನ 90 minus 52 ಆ್ಯಂಗಲ್ ರಿಪ್ಲೇಸ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ cos changes to sin, ಇಲ್ಲಿ ಬರ್ದಿದ್ದೀನಿ ಮೈನಸ್. ಇಲ್ಲೂ ಕೂಡ 38 ಹಂಗೆ ಇಟ್ಕೊಳ್ತೀನಿ. Then sin changes to what? Sin changes to cos. So this is equal to cos 38 into sin of 38, cos 38 minus sin of 38. Here also sin of 38 into cos of 38. ನೋಡಿ ಸೇಮ್ ಟರ್ಮ್, cos 38 sin 38, cos 38 sin 38. ಇದಕ್ಕೆ ಪಾಸಿಟಿವ್ ಟರ್ಮ್, ನೆಗೆಟಿವ್ ಟರ್ಮ್, the whole expressions get cancels and I remains with 0 because sum or difference of terms I need to write the additive identity. This is the solution for the second set of problem in our exercise. Now very interesting problems. Third and fourth problem I have selected from the exercise. In the third problem, let us start with the third problem first. If tan of 2a is equal to cot of a minus 18, where 2a is acute, they given this 2a is acute, find the value of a. For that, what is given? Given tan of 2a is equal to cot of a minus 18. We can observe tan and cot are co-functions. Andre tan complement ಅಂದರೆ we can express tan in terms of cot or cot in terms of tan. So tan ನ cot ಗೆ ಚೇಂಜ್ ಮಾಡ್ಕೋಬಹುದು, cot ನ tan ಗೆ ಚೇಂಜ್ ಮಾಡ್ಬೋದು by using the complementary ratios. ಸೊ ಹಂಗಂದ್ರೆ ಎರಡೂ ಕಡೆ ಕೂಡ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಫಂಕ್ಷನ್ಸ್ ಇದೆ. ಫಸ್ಟ್ ಟ್ರೈ ಟು ರೈಟ್ ದ ಫಂಕ್ಷನ್ಸ್ ಇನ್ ಟರ್ಮ್ಸ್ ಆಫ್ ಸೇಮ್ ರೇಷಿಯೋ. ಸೊ ಅದಕ್ಕೆ ಈಗ ಇಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಡಿಫ್ರೆನ್ಸ್ ಇದೆ, ಮತ್ತೆ 90 ಮೈನಸ್ ಹಾಕೋದು ಬೇಡ. ಐ ಆಮ್ ಗೋಯಿಂಗ್ ಟು ರೀಪ್ಲೇಸ್ ದಿಸ್ 2a by 90 minus 2a. Then this becomes what? Cot. This is equal to a minus 8.
cot of A minus 18. Now this implies cot of the angle is equal to cot of the angle. ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿದೆ the trigonometric ratios are equal only if it is defined for the same angles. ಬೇರೆ ಆ್ಯಂಗಲ್ಗಾದರೆ ಅದು ಚೇಂಜ್ ಆಗುತ್ತೆ, ಅಂದರೆ ಇಲ್ಲಿ ಈಕ್ವಲ್ ಆಗ್ತಿದೆ ಅಂದರೆ ದಿಸ್ ಇಂಪ್ಲೈಸ್ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್ ಆರ್ ಈಕ್ವಲ್. ಐ ಕ್ಯಾನ್ ರೈಟ್ 90 minus 2a is equal to a minus 18. Now this implies 90, I am going to shift that minus 18 this side, it becomes plus 18, a minus 2a to that side, it becomes 2a. So this is equal to 90 plus 10, 100, 108 is equal to 3a. This implies a is equal to 108 by 3. It is nothing but what? 3 3s are 9, 1 remaining, 18, 3 6 are, the value of a is 36 degree. If I take a as 36, then tan 72 will become cot of 36 minus 18, that is 18. ಅಂದರೆ ಏನು ಬರುತ್ತೆ ಆನ್ಸರು? tan 72 is equal to cot 18 because 72 and 18 are complementary angles. ಇದೇನು ಅಲ್ಲಿ ಯೂಸ್ ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ. ಎಗೆ 36 ರೀಪ್ಲೇಸ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಐ ವಿಲ್ ಗೆಟ್ ದಿಸ್ ಎಕ್ಸ್ಪ್ರೆಷನ್. ದಿಸ್ ಇಸ್ ಟ್ರೂ, ವಿ ನೋ ವೈ ಅಂತ ಈಗ ತಾನೇ ನಾವು ಡಿಸ್ಕಸ್ ಮಾಡಿದ್ವಿ, ಬಿಕಾಸ್ ಆಫ್ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟರಿ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್ ಅಂತ. ನಾ if tan A is equal to cot B, again same thing, I need to prove A plus B is equal to 90. So given what? Tan A is equal to cot B. Now I can write this as tan A is equal to, now I am going to replace tan in terms of cot. This becomes what? If I change cot to tan, the angle will replace by its complement. Athwa I can replace this as 90 minus A, ಯಾವುದಾದ್ರು ಮಾಡ್ಬೋದು. So tan of the angle is equal to tan of the angle. This implies angles are equal. So A is equal to 90 minus B. Take that minus B to this side. A plus B is equal to 90. That is my expression. So tan ಮತ್ತು cot ಎರಡು ರೇಷಿಯೋ ಈಕ್ವಲ್ ಆಗಬೇಕು ಅಂದರೆ ಫಾರ್ ದ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್ ದ ಸಮ್ ಆಫ್ ದೋಸ್ ವಿಲ್ ಬಿ 90. Similarly, they may give sin of A is equal to cos of B. Then also you will get A plus B. ಅಥವಾ secant of A is equal to cosecant of B. Then also we can prove A plus B. ಅವ್ರು ಯಾವ ರೇಷಿಯೋನು ಕೂಡ ಚೇಂಜ್ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಇದೇ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಬರುತ್ತೆ ಅಂತ ಎಕ್ಸ್ಪೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಬೇಡಿ. ಸೊ ದೀಸ್ ಆರ್ ದ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ 2 ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ಸ್ ಇನ್ ದ ಎಕ್ಸಸೈಸ್. Yes, this is my last problem for today's class. If ABC are interior angles of a triangle ABC, then show that sin of B plus C by 2 is equal to cos of A plus B by 2. Let us try to solve this. First, I know the relation in triangle ABC. The sum of the angles, angle A, I can write it as A only because illu kuda AB antane kottidare. C is equal to 180. I need to find B plus C. What is B plus C? B plus C will be 180 minus C. I don't want only B plus C, I need half of B plus C. So by dividing by 2, I will get B plus C by 2 is equal to 180 minus A by 2. On simplification, I can write B plus C by 2 is equal to 180 by 2 is 90 minus A by 2. Now what? I want sin of B plus C by 2 in the left hand side. Apply sin on both sides. Apply the sin ratio on both sides. Because it is acute angles ಅಂತ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ, ಸೊ ಅದಕ್ಕೆ ಎರಡೂ ಕಡೆಗೆ ನಾನು ಏನು ಮಾಡ್ತಿದ್ದೀನಿ, ಸೈನ್ ರೇಷಿಯೋನ ಅಪ್ಲೈ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೀನಿ. ದೆನ್ ವಾಟ್ I will get sin of B plus C by 2 is equal to sin of 90 minus A by 2. Now I can't further simplify this, I am going to write this as sin of B plus C by 2. Here 90 minus theta. We know that what is sin of 90 minus theta? If it is 90 minus, ಅಂದರೆ ಅದು A by 2 ದ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ ಆಯಿತು. Sin changes to what? Cos of that angle A by 2. So because sin of 90 minus theta can be done as cos theta. So ನಾನು sin of 90 minus theta ಎಲ್ಲಿದೆಯೋ ಅಲ್ಲಿ ಆ 90 ಮೈನಸ್ ಬಿಟ್ಟು ಉಳಿದಿರೋ ಅಕ್ಯೂಟ್ ಆ್ಯಂಗಲ್ನ ನಾನು ರೀಪ್ಲೇಸ್ ಮಾಡ್ಬೋದು. ದಿಸ್ ಇಸ್ ದ ಡೆಫಿನೇಷನ್ ಫ್ರಮ್ ದ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟರಿ ಆ್ಯಂಗಲ್ ಆ್ಯಂಡ್ ದಟ್ ಈಸ್ ಮೈ ರಿಕ್ವೈರ್ಡ್ ಈಕ್ವೇಷನ್. So with this, I am going to conclude my class with some homework problems. The homework problems are remaining problems in 11.3 and second one worked examples on the same exercise
ಆನ್ 11.3 ಎಕ್ಸಸೈಸ್ 11.3ಲಿ ಉಳಿದಿರೋವಂಥ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ಸು ಮತ್ತು ವರ್ಕ್ಡ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ಸ್ ಆರ್ ದ ಹೋಮ್ವರ್ಕ್ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್. ಸೊ ಇದಿಷ್ಟನ್ನು ಸಾಲ್ವ್ ಮಾಡಿ. ದಿಸ್ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ಸ್ ದ ಟಿ ರೇಷಿಯೋಸ್ ಫಾರ್ ದ ಕಾಂಪ್ಲಿಮೆಂಟರಿ ಆ್ಯಂಗಲ್ಸ್. So in my next class we'll take some more concepts in the trigonometry. Thank you.